La-an alongle abangke Patanjali lapen Godrej aphan longle pidet. West lapen East anat atum longle pidet pusi ladak council aphan akoi kipi. Lasi alangli sitame department aphan arjume, alangli sitame ladak authority abangke arjume, ba alangli sitame je laso alam kosonlo pu arjume, sita alangli abangke akoi kevan tap pu abangke lahenlo, je Patanjali lapen Godrej aphan ke chiri isi puta kipi ave. Sita latum aphan kipi abang, latum aphan kipu abangke, dak kheti kepaklem atum aphan a-scope abangke latum ke implementing agency si vang. Lapen latum abangke dak agriculture pensi latum tie up kurisi, hadak implementing agency si vanglo. Lasi kenangji keklemji aning hang pulo tangte, pini sitame nanglitum agriculture department aphan contact pute longpo, lapen aru details longpo. Sita neli kachini an neli asap nangkethan nangtung abangke lahenlo. Je laso kheti jongsi ilitum klemlo pulo tangte, labangke chiri isi along rong 19, mane 19 arong eme. Chiri isi along, laso adim along ke, haladak athe kelongji abangke ilitum 25 ton an longji. 25 ton alongsi long pulote pini ador abangke 18.5 per kg along longji. Pulote per bigha along abangke 3300 ke a-kg longpo. Pulo tangte ko-an lo per bigha along itum kelong ke 61,050 rupees abangke per bigha along yearly pen itum income longpo. Halaso along jongsi laso production kelongji abangke within 4 years, ningkan 4 angbongsi a-production longji. Laso ningkan 4 angbong production longle aphrang aphrang ahut tame nangli ajai thepikpo, la adak adak along nangli kheti keklemji aphan han le ke-e punon. Lapen nangli ladak asontin akheti le klem sitame nangliphan halatum a-company pen, halatum a-agriculture department along pen nanglitum aphan akerap keklemji aphan abang sitame tangka nangpiji. La-anchot ta kalilang, nangli jongsi lang nangkok adim pulo tangte, nangliphan abangke fishery kehut aphan pen lang kachihut aphan abangke nanglitum aphan poisa nangpi ta dolang. Lapen jongsi laso angbong pen nangli klembom angbong pen sitame la production longle aphrang aphrang abangke nangli phak kepangreng le punon, bi pangreng le punon, vo pangreng le punon sitame nangliphan ladak akerap atangka dolo. Lasi laso aphan ke non a-list nangtum beneficiary a-list langlo pulo tangte nangtum theklongpo, ilitum 95% bak amonit atum abangke, ba 90% amonit atum abangke Karbi atumsi kachihung dunlo, lake beneficiary, lake first batch itum langponpo. Lasi lasonsi do. Lasi Roton Ingti jitu niki longle kipi, Patanjali aphan longle kipi pu abangke a-proof masi alangli ave, sita nelitum along ke longle pipe pu abangke a-proof ke lahenlo. Mo nanglitum aphan nangpi-ikdetpo nelitum. Lapen Roton Ingti komatlo pulote itum kachini nangji abangke, Roton Ingti ke aphrang ke BJP lo, lake power hunger amonit. Power si kaita kenangji. Halaso Roton Ingti abang ilitum kachini ke nelitum karjudun along ke pilo, laphan ke CEM ta kipi unji a-candidate anlo, Duar Bagori ke pusi kipu. Sita alangli methangsi, alangli keklem kechokche, alangli keklem kechokche pusi rat atum reject ajoine si, haladak independent si kethurlang, Richard Tokbi ke. Pini ke education EM, hadak ke Richard Tokbi abangsi paremdetlo Roton Ingti aphan ke. Lasi rat ke haladak pensi rejected pu abangke ilitum thekponlonglo alangliphan abangke. Lapen pini sita lasi alangli abangke laso aphu kagorom he. Laso aphu kagorom apotsi alangli ke ningje tap ningje pulo, athe Assam a-level state alongsi alangli ningje damlo, je CEM abangke ladak Diphu along alangli voti jongsi namne pulote majok avoti namlongle pu abangke therak meme alam lake. Jongsi alangli dak fishery a-ok jongsi, CEM a-fishery a-ok jongsi Diphu abojar along kejorlo pulote kaprek atum jorlongle pu abangke therak meme lake. Lake kebok tap pu abangke itum ke kachini nangji adim abangke pilo, jongsi voti tame, jongsi bahera pen namlote 12 toka, itum jongsi ladak local avoti nam pen 10 toka, lapen akeme ta lake local thulang pulote majok sita akeme si nampo. Kenanglo labangke. Lapen lake CEM sir ta kali, asopo si abang farm kakhuli mati. Lapen anchot ta kalilang, hala lang a-ok pusitame jongsi angtan pen lang pulote abangke dawai kipi a-ok pu alam itum chethan-o. Rengpro sita latum ke dawai kipipi a-ok pusi chethan than, lasi local, dak local a-ok long pute monit ke local a-ok si nampo. Laso adim along alangli kaningjedun nangji alam ave mati. Lapen alangli methang amat ta phak pangreng gente. Alangli methang amat ta phak pangrenglo. Aphak ta apor isi ahut avur ne pine thipilap pusi pu. CEM sir si ko-an lone atangka kerapdun pu exact ne pu thekthedetlo. Ta ko-an ne atangka kerapdun ta CEM sir pen nangrapdunde pu alang chipu thande. CEM sir ke tangka rapdun. Seta pini ke bang aphan keklem abang ke alangli ke kaita ka disturb do. Bang aphan abang ke alangli paklem longle aphan. Rubber pini jongsi laso kheti, oil palm akheti jongsi klemnon pusonte rubber abagan alangli ke hajar hajar abigha do. Kali ma di. Ante lake ilitum ma CEM sir aphan karbok pen abahiri ke ilitum along theklongledetlo alangliphan abang ke. Lapen alangli vanlo je ladak ke contract akam alam ta alangli pu. Amethang a-family si enlap. Kaprek kaprek atum ta long mati. Taralangso along ke longlo ke. Taralangso along ke mamatlo pulote nanglitum chini. Mama si contractor klem ma pulo tangte. Angtan atum BJP a-party kalipin KCS atum ata longdunlo mati haladak ke di. La-anchot kalilang ladak non jongsi flyover jongsi masi kimlo pute nanglitum chinilo. Jongsi Howraghat pen hopu West Karbi Anglong kedam Assam Mala pulote masi kelong ma pute nanglitum chini pakalo. Dongkamukam pen Rongmongve kedam atovar akethenei keklem pute masi klem ma chinilo. Borpung Tarapung kedam atovar jongsi masi klemlo pute nanglitum chinilo. Seta hisap un-e pini CEM sir dak Karbi Anglong aphan kachingthur pini tovar pen chenglok, me lang pen chenglok aphan kachingthur atovar along kepon abang ke CEM sir aphan thekloklo, laso kekham khe aphan pulote lake rat atumsi alangliphan ningdokdedetji. Lasi alangli abang ke mane aphan karbokji aputhak alangli methang je nelitum Congress ke lason klemji pu ningje tahai. Bang aphi kedunlok, bang aphan kepudun totlok ke kopulo. Nangli jongsi methang akam klemji pulote nangli methang akam chepaklangtha. Nangli methang akam chepaklangnon. Rat atum nangliphan pipo. Seta pini ke nangli methang ajoine nanglitum angbong pini an sitame nanglitum kacheton kali. Mentune ke Roton Ingti si Bokajan MLA thurji ma, Jogot Sing Ingti si thurji ma alam ta do mati latum ta. Lasi nanglitum angbong along non ke Roton Ingti aphan aning kedokde si penang an Congress abangphu bangphi abang ke BJP along nang join laplo, lapen pini BJP alongsi dolaplo, lapen Congress along abang ke pini bang hajar isi amonit ka-organize pen rat a-meeting, public meeting abang ke latum ingpu thekthedetlo. Lasi lason media aphan lam juno pen karbok thap, lapen anparta CEM sir aphan kalili kalanglang alam karbok ke lake baseless lo, lapen katherak nai ke Roton Ingti lo, pini an ta agyan ave pu abang ke daksi klangtha. Soita account do pulo, bangso puthak. Labang ke, ko-ansi doma abang ke lake authority matter mati di. Lasi authority aphan le mo nangtum arjunon. Authority atum nangpathan nang soita kali ta la ta pachobai tahai laso amonit ke. Seta lake netum pen kaningje authority kali. Council atum aphan mo nanglitum kenangsot pulote mo nanglitum le arjunon. USA alongsi longle do pu alam hedi. Neli a-point chetong seta neli katengnelo. Lasi London along, USA along jongsi longle do pulote mane Roton Ingti CEM sir alongle apatta paklangtha. Jongsi avedet pulote alangli chipu hai ma, ne Congress a-president pen chiri buk pu chipu hai ma alangli. Athe nelitum approve pithekji ma Roton Ingti. Public life along pen pithekji ma lapen alangli abang ke CEM sir aphan lapunon lapen non ta arbok nangpo. Lasi lake approve ave lapen ke lake pachobai lapen ahok alam abang ke jongsi nangli out country jongsi nangli longle namji pulote nangli haladak citizenship man nanglang nangli. Haladak inut mane good mane kosonlo businessman nangli man nai. Lapen haladak nangli mesen a-job nangli do ason nai, lapen nangli haladak year cut off do-i latum along. La-an me la-an angbong year dolote longji pu lason do nai. Lasi laso angbong pen chot kali nangli account along nangli ko-an a-crore ne bak atangka do tiktik ke nangli haladak angtan along longle kenamji aphan ke nangli aron ave. Lasi nangli laso citizenship avepin pensi nangli CEM sir aphan karbok, lake nangli baseless pu pen daksi nangli klangdak. Lasi rat aphan pachobai ke nangli ington melo, Congress atum ke pachobai alam ke rat chini pakalo, lasi nangli ingtonsi ahok alam kaningjeji aphan le pini charlinoi pusi nelitum ahin pen ke puponlo alangliphan.